Täna on Tallinna Soojuse aktsiaseltsi 25. sünnipäev ja kõige olulisem on see, et me avasime siin taas kord Tauno Kangro soojusandja kuju, mille ta tegelikult meie ettevõtte tellimisel tegi juba 1999. aastal ja ta oli väga pikalt meie vanas Punase tänava kontoris, aga kuna nüüd me kolisime, siis me leidsime sellele uue ja väärika koha ja selleks on loomulikult energiaavastuskeskus, mis on ka Tallinna esimene elektri- ja jõujaam, soojusjaam. See tähendab seda, et ta on jõudnud sinna kohta, kus inimesed seda tõepoolest igapäevaselt näevad, saavad varbast sikutada ja kes seda kuju varbast sikutab, seal on 7 aastat tubasae. Me kolisime Maakri tänavale ja meil on rohekontor ja ühelt poolt kindlasti see, et meil on mugavam sealt kliente teenida, inimestega suhelda ja teiselt poolt hoiame sellega kokku ka linna raha, sellepärast et see Punase tänava kontor oli meile selgelt liiga suur ja liiga suured kommunaalmaksed, liiga suured kommunaalmakse arved. Nii et meie kolimisega tõepoolest see raske ja suur kuju enam 6. korrusele ei mahtunud, ei saanud teda lifti panna ja ma arvan, et see on selline sümbol tegelikult ja tõepoolest nagu Tallinna soojusest, et seal dolomiit, mis näitab sellist püsivust ja see soojusandja, mis annab kogu maailmale märku, et kõige tähtsam on see, et inimestel oleks talvel külma ilmaga toad soojad. Selle kuju lugu on 1999 Tallinna Soojus tol ajal just vast loodud selline ühendus tellis selles kuju ja mõte oli just, et selline hea maja vaim või hea linna vaim hoiab sellist sümboolset maakera ja vähemalt seda osa hästi kuumalt käes, kus ka meie oleme ja materjalid on siis dolomiit ja pronks. Dolomiit on Eestist, siis Rapla kandist, Jalase külast pärit Eesti kivim ja see on selles mõttes ta sümboliseerib sellist järjepidevust ja stabiilsust ja rahu heas mõttes, niisugust rahulikku meelt ja kodutunnet. Ja pronksist on siis see figuur, selline hea maja vaim, niisugune positiivne, suure kõhuga ja selline hästi head tuju tekitav sümbol. Ja siis kokku ja siin on siis raiutud käsitsi selline sümboolne maakera ja siis mõned kuused ja mõned majad ka siin peal, et oleks teada, millega on tegemist, eks. Ja mul on siiralt hea meel, et ta täna siia toodi, sest siin ta saab kindlasti mingi hea uue nime, hea lapsel mitu nime ja täna on siis traditsioon avati ka, et siis kui seda varvast siin katsuda, siis on 7 aastat kodusoe. Noh, ma usun, et mõistlik on kõigil siia järjekorda võtta ja siin nagu pilti teha või mitte pilti teha, vaid seda varvast ära katsuda, siis on ju Tallinna Soojus lubab, et 7 aastat on kodusoe, no mida paremat veel tahta, eks ole, tänaselt päevalt. Ma olin ise ka üllatunud, kui ma seda kuulsin, nii et mina katsun seda kohe hoolega uuel tänaval, kus mul siin ateljee olen aastaid elanud, on väga hea soe maja küll. Ja mis ma veel oskan öelda, nüüd tänasesse päeva, täna on nüüd see taasavamine sellel skulptuuril, aga eile sai avatud ka ja täna on just avatud ka mul uus näitus Tallinnas Pärnu maantee 6 ikka disainiarhitektuuri galeriis ja kodus ja võõrsil selline pealkiri ja mitmel siis teemal, minge vaadake ise. Džunglis tehtud pildid on otse looduses maalitud, joonistatud ja samuti need kaunid naisfiguurid seal on tehtud ka modellide järgi, nii et elu ise ja tere tulemast näitusele ja ootan teid seal. Aitäh!